Kundende zambiri mdziko muno akuti kuli anthu ambiri omwe ngakhale ali kundendeko komano mwina sanapite kumabwalo a milandu. Malinga ndi kafukufuku wa bungwe la Knowledge of Laws of the Land akunena kuti anthu amenewa akuti ambiri sakudziwa malamulo a dziko lino, ndipo mwina n'chifukwa chake akupezeka malo amenewa. Mpulogalamu ya Tchutchutchu ndikhale ndikucheza ndi mkulu wa bungwe limeneli amene akhale akutongosa kuno bwino makamaka zokhudza malamulo komanso zifukwa zimene anthu oterewa akukhalira kundende. Dzina langa ndine Kalimira, mukhale pomwe. Ndiye noto mmene tinanenera paja kunena kuti mpulogalamu ya lero tikhale tikuyankhula ndi mkulu wa bungwe lija la Knowledge of the Law of the Land. Iwo watu ni Council Christon Ng'ambi. Ng'ambi takulani ziko kwambiri. Ya inu ndi mmodzi mwa anthu amene muli ndi bungwe limene ndithu likuona za malamulo, komanso apart from that inu ndi amene mmayimiranso anthu milandu. Choyamba titsimikizireni kunena kuti ndizoona kunena kuti mabwalo a milandu kapena kuti kundende kuli anthu ambiri amene akhala zaka zambiri ali konkuja koma sakudziwa milandu yawo. Zoona tisamu chimene chikuchitika mundende zambiri ndi chimene ndinganenese kwambiri ndichokuti chachuluka kwambiri kusadziwa, ndi kusadziwa chochita, ndi kusadziwa malamulo, ndi kusadziwanso chochita ngati nthawi ngati imeneyi. Mumaprizoni mwathu muli anthu ambiri oti anangoponyedwamo koma sanayambe atengeredwapo ku khoti kuti akaziwe kuti kodi chimene ndinalakwisa ine ndi chani. Tinganene kuti mwina ngati akugwira ntchito ya kalakulagaga pa nkhani zonena kuti sizinapitepo mu khoti. Makamaka zimene zilipo zambiri ndi za milandu ngati imene timanena kuti ya homicide, mamada zophana. Anthu ambiri oti akuganizidwa kuti mwina napha nzawo ambiri ali mundende koma milandu yawo sikuzengedwa. Andi paliso ena ambiri oti achita zinthu zosiyanasiyana otamangowasiya. Zimakhala ngati mwina zimene zili mu constitution zonena kuti mwina 48 hour rule or paliso za mundeza ngati anthu oti akuganizidwa kuti aphanzawo amanena kuti pasaduse masiku 90 akadali mundende pokapoka boma litapempha koma amenewo akadali mobe ngakati nthawi imeneyo inatha kalekale. Mwina musanapitirize ndimafuna ndingodziwa kunena kuti kafukufuku wanu ngati ano mwapeza zotani kutengera kuti anthu ambiri mwina kuti ali kundende komano mwina sanapite kumabwalo a milandu. Ngati samu nditakunena kuti ngati mwina kwathu kuno kunzuzu takala tikupita kunzuzu kuthandiza anthu pa nkhani zosiyanasiyana kunzimba kulumpi ndi kwina kotero. Ngati kunzuzu ngati ife tikuthandiza munthu wina woti timati Samu Kambonje wakhala zaka 7 ali mundende koma sanakalepo aweruzidwapo, sanapezepo mpata woti akauzidwe mkhoti kuti analakwa chani. Koma panopo kuzera mu Crown Associates tinapangira private bail, koti yawapasa bail tungodikirira kuti azibale awo abwere azawayimirire koti nawo chajako 50,000 koma titawapeza atakhala mundende muja zaka 8 asanapite zaka 8 ali mundende. Zaka 8 ali mundende koma sakudziwa kuti nalakwa chani koma chifukwa chongoganizira kuti anapha munthu. Tinene kuti bezi zochulukira zimene zinthu zochuluka kwambiri andi makamaka mu Malawi muno samu mutakuziwa ngati ku Malawi kuno kalekale amayendera
mwambo onena kuti pali usi pali moto. Ukangomveka kuti mwina kunaphedwa munthu ambira mati mwina ndi uyu amati ndafiti uyu ndi jeno ananena ndi kuti boma amakatolera onse anthu achi ngukaponya mundende ndi kuti zata angodikira siku ndakakhala kuti sakudziwa malamulo sakudziwa kuti ningachite chani anthu aja amakhala kuti akukhalabe mundende nthawi yonse yayitali ndingatene kuti ufulu wawo kumangophwanyiridwa siku nzuzukoka kunzimbaso tinapezako anthu ngapo otakhalisa ena natatakhalako zaka zingapo ali mundende. Komano tine kuti iwowo chimavuta nchani kuti asapite kwa bwala milandu? Akapanda kufunsa ngati mkulu wano komanso ngati mmodzi wa maloya chimavuta nchani? China chimene naona kuti chimavuta kwambiri ngati zimene ndaziona kuti ndagwirapo ntchito kuliko edi ndagwirapo ntchito as private lawyer. Chimene naona chimakhala kuti boma lilibe ma resources okwanira kuti litamangise milandu. Monga lero tingoyeteza kuti tingotengera kuti mwina ngati kukazuni mwina kuimbara chanda uko munthu kwaveka kuti munthu waphedwa. Okay, munthu waphedwa wina kumbara chanda wina wakaphedwa kunyanja. Okay, aboma kuti akhale ndi ma resources okwanira kuti atume anthu akafufuze bwinobwino mulandu uja kutensa ngamakhala kuti mwina alibe ma resources otani okwanira. Mumadziwa ngati milandu yokupha imafuna kufufuza mokwanira. Ndonena choncho kuti masiyana ndi milandu ina yake chiwa chokuti chilango chomaliza ndikuti ukaphedwe iwenso ukaphedwe nde ngati ukuyankha mulandu woti chilango chake kuyenera iwenso ukaphedwe ndipo pamafunika kufufuza kokwanira kwambiri kwa anthu oziziwa mafuza. Ndizo zapezeka kuti boma lili ndi anthu ngati amene ndotani ndochepa mwina kuibe magalimoto okwana kwene tukakumane ndi anthu amene mwina anava mwina amene ana maziwa zimene zimachitika kumene koko nde kuti boma likhale ndi anthu mwina anthu opita kumene koko akapasi malawansi atani chani zimakhala kuti mwina even kukapanga kakampu kumene koko mwina 5 days mukufufuza mulandu umene woko nde kuti boma likapase ma resources okwanira kuti uku kwachitika mulandu wakuti ufuna anthu akafufuze ngati mene timaonera movie ngati America ma ID programs aja kwa America Britain ngati maiko ena anzatu kumakala kufufuza naye mwandu wautali kufufuza kumana. I think chachikulu kwambiri ndingatene kuti ma resources ndikati ma resources zinthu zofunika boma lilibe zinthu zofunika kwambiri zoti zikapanga ma resources lilibe anthu antchito okwanira kuti azipanga kafukufuku okwanira anthu aneta lembedwa ambiri awapangeso ma training mwina ngati nkhani za madazi zophanga atakupanga training anthu ena oti they are specialized ndi nkhani za mada watrenesa kwambiri kuti awawa kafukufuku wawo uzingogona pa nkhani za mada ma district waika ma district zikangochitika ziti ikangopanga sanga basi zipita ku court basi kuweruzidwa mtuma kumabitirira umapezeka so mwina kupatula iyo mwina pa Chingereza amati human resource koma magalimoto kali ndi magalimoto okwanira amphavuso mulandu wachitika kumpompa ufunika kuti galimoto yamphamvu yoti ikakwere kungonga kumisuku kuti maphiri oti mukhale ndi zinthu zo njinga za moto za mphamvu chachachati kuti anthu mpaka akafika kumuziro chifukwa kukafika munthu anena kuti wafika mumusi anena kuti mpita uko galimoto singapitepo simungaini mulibe njinga ya moto simungokwerera basi mulizise pamene koko chilungamo sichipezeka kuti basi nkhani imakhala yupita tikazapeza tizafufuza tikazapeza ma resources tizafufuza basi nkhani munthu uja kumata kumavutika ali mundende ndeno of course paranzatu ngati mwina aliko eda mathandizi koma tisapita kuliko edi ngoko ndende mwina kuti muli anthu ambiri sadapite kubwala milandu inuyo ngati anthu amene anayamaliza nawo kafukufuku wanu akuonetsa kuti anthu amene akamayankhula amamva bwanji kukhala mndende sakudziwa chimene analapa. Anthu amene ambiri amene tacheza nawo ndi owawidwa mitima kwambiri ena
mwina ndinganene kuti mwina tibwereraso kunena kuti kusaziwa. Ena basamangokhala basi kunena kuti saziwa kuti akumulakwira. Munakhala ku situation yoti mukulakwirwa koma simukuziwa kuti simukulakwirwa chifukwa choti munthu sanakuuzepo kuti akaza kutero ndikulakwiridwa. Ena kuona ngati chinobo. Basi ena chifukwa cha kusaziwa malamulo alipo onena kuti munthu asakhalise mundende asanamutengere kukoti kuti akauzidwe chimene chachitika. Amapezeka kuti munthu chasakuziwa chimene chocho. Ndeno kulibe ngati zinthu zimene zoti aziziwe sakudini mwachidule sakuziwa sokuti wazizeka koma chimene chimawawa chili chongoti sakumana ndi abale awo chanchani ena mangoti basi nalakwisa pamakala milandu ina ngati ndobwerera pa nkhani zokupha za ma homicide. Anthu amata kupedwa mu njira zosiyana-siyana. Njira zina sizoyenera kuti munthu akakale mu ndende ayi. Zimakala ngati mwina zimachitika munthu kuyenda pansi waponda ndiga ngoma sumafuna mwina nthawi zina sofuna kuti umuphe munthu uja mwina zangofuka ndi mukankha achokepo pa njira akumukankha akagwera kwakufa imene chanthu basi azingova kuti ngati ndinapha munthu ndimada koma pamene mwina atatengeredwe kukhoti amajaji akayunika kapezera ano iyi simada mwina ndi manslaughter mwina iyi safunika kuti akhale mu ndende zinachitika makuti koma munthu uja chifukwa chakusaziwa pasamangokhala ine napha munthu koma ndicholinga chopha munthu ndezimene ena akuzunzika chifukwa chakusaziwa. Oziwa mwina nthawi zambiri ndamene amapwetekera kwambiri kumene siniyene ndikhale nthawi yachani koma ambiri kwawo ndi kudandaula kwambiri. Ndeno inuyo akulewa mukapeza kundende kuja matani koma simuna musadadakhe funso limenelo malamulo amati chani pa anthu ngati amene amapita kundende kuja akhale nthawi itali bwanji kundende asanapita kubwalo la milandu. Milandu yonse zonse zimene zimachitika timayendera malamulo athu amalawi. Malamulo athu amalawi tinganene kuti malamulo akulu ngati mother ndi constitution timayambira ku constitution kumapita kuti malamulo mu constitution muli malamulo onena kuti pasaduse 48 hours munthu musanamutengere ku court kuti akaziwe kuti chimene akusungidwa ndi chani. Muyenete mukangomugwira kaya wapha munthu kaya china chilichonse mutengere pa court yapafupi munthu uyu tikumusunga chifukwa choti tikumuganizira kuti mwina wapha munthu mwina anagwirira kaya anatani anagona ndi kamwana chanchani ndeti kumusunga ndiye court nenda zimusungani mufuna nthawi yayitali bwanji atufuna mwina masiku ka 7 mwina 14 tikafufuze mwina ena ake akukhala kutali nde lamulo loyamba ndi limenelo. Nawo ngakhale lamulo limene lolo 48 hours malamulo amaonesanso kumakhala milandu ina yake sungapange kafukufuku kwa ma 48 hours sungamalize kumakhala nkhani zina zazikulu zamata chanchani ndeno timapitanso malamulo ena ngati timanena kuti ndi criminal procedure and evidence code amanena kuti ngati nkhani zokupha court ngakhale akhale mu after 48 hours munthu wakhala mu ndende pasaduse masiku 90 munthu jamusana muweruza. Ngati simukumuweruza kwa masiku 90 opha munthu aboma apite ku court akapemphe akafotokozeso zifukwa zimene akanika kumuzenga munthu uja mlandu kwa masiku anga 90. One apereke zifukwa zokwanira. 2 apemphe kuti masiku ajata apitirire mwina apemphe 7 days 14 days koma malamulo amanena kuti atakupempha masiku 30 enaso atapempha so masiku kubwalo la milandu kubwalo la milandu 30 koma samu ndinenese apa ndikunena muti oloinezo ndi wawo mundendemu mukapezeka kuti muli anthu ambiri oti akusungidwa pa nkhani zoganiziridwa kuti anapha munthu ma 90 days amene ndikunenawo apapa ndiri kuti za madezi iso sitikukamba zaka zapita zaka zambirimbiri akadali mmene boma lilipo malamulo alipo kuti boma ngati lakanika kumuzenga munthu wawo pa kuganizidwa kuti anapha munthu kwa 90 days mwama 90 days akamata 90 isanate ali malamulo amanena kuti isanate 90 days angoona kuti munthu ucho tamusunga mwina May June July isanate akapemphe ku court kunena kuti
munthu uyu takanika zifukwa zimene takanikira ndi izi sungangonera kuti takanika tiwonjezere ayi akota ene tamutulusa koma sizichitika anthu akukhala mu ndende zaka ndi zaka kusenzera malamulo sakutsatiridwa malamulo sakutsatiridwa koma victim akumakhala munthu wamba akumakhala munthu wamba koma ife ndikanena ife ndonena boma aboma tikuziwa malamulo awo kuti ata alipo malamulo amenewo ani malamulo anayikidwa kuti kuteteza maufulu anthu kunena kuti tisabwerere ngati mwina mmene zinalili kumbuyo mmene zinalili kumbuyo aliyense akudziwa anthu amata kukhala mu ndende zaka 30 40 kungokuponya basi kuti umalimbana ndi president basi pitu kakhale mcha mu ndende anthu amakhala zaka orosa kuzenga limana ndeno kuteteza kuti tisabwerere ngati mmene kuchifukwa chakanayika nja ma 48 hour ma 90 days mwina muli ma 30 days ma case wamba ali ndi ma 30 days anayika ma period kuti tisabwerere tizikala boma tizikala accountable kwa munthu uchi amtukuso ngati takanika akafotokoza ngati zifukwa sizoyenera akota ene munthu jada amutulusi chochota boma mwina simuonesa serious koma tu ngona ngati panopo kulumba shoti kati kwambiri pankani okhudza malamulo kutengera tikati mutentauza cha okay ndinozoona kuti kutengera anthu amene ngati anzathu amene ali mu ndende pano ena amene sadatengedwe kwa milandu si pali mashoti katonena kuti mwina make anthu alibe nawo serious malamulo akungona ngati it's normal kuti basi anthu anyakozo pakakhala mwina zaka ziwiri zitatu zaka 4 koma sadamtengera kwa milandu kuti akazengedwe mlandu munthu mukatero nditakugwirizana nanu kwambiri koma singanene kuti mwina ngati mashoti kati koma ndinganene kuti kuli kusarabadira chidwi ndi chochepa mwina titati tipite ku ndende mwina tingotengera ngati mwina kanzuzu kachichiri katipite mwina titangopita kuzomba kwina kulikonse mukapezeka kuti anthu ambiri mukapeza anthu ambiri otakuganizira kuti apa anthu akhala mndende zake sanapitepo kukoti sanaoneseko kukoti kuti alapisa chani koma malamulo ata alipo ndoti ali pa remand amakhala ali pa remand koma munawo kuti zaka mwina 5 years ali pa remand koma ife tikuta aboma ndikati ife ndonena boma tikuta tikuziwa kuti malamulo ata alipo ndi awo akunena zakunena ndende manganene kuti ngati mmene manenera taunena ndi kuti zona ndi kuli seriousness ndi malamulo ndiyo chepa tidati tikhale serious malamulo ndi abwino kwambiri ambiri malamulo athu ndi abwino kwambiri ndabwino kwambiri ena akantha akunja manena kuti malamulo akumalayi ndi abwino kwambiri olo kumuteteza munthu wote wachoka kunja wabwera kuli malamulo ma refugees malamulo wateteza anthu tili nawo malamulo abwino kwambiri abwino koma siti kutani siti kuwagwirisira mwina tinganene kuti siti kumakhala serious nawo kwambiri malamulo amenewo so vuto kukanda vuto alalikulu ndimene ndinanena ndibwereraso vuto ma resources state maybe ndi will kodi ndikati will kodi ndi ndalama zingati zimene tapanga rocket kuti izizi zitandize kufufuza milandu ndi ndalama zingati zimene tayika kuti tilembe anthu antchito otitandiza mu milandu andiso will imene yoyo anthu amene tawapasa ndalama zija kodi akugwirisira ndalama zija pa ntchito imene iyenera kuti igwirisidwe ndi ndalama zimene zijazo vuto lalikulu ndiliti ndimenelo ndeno titati tikhale ndi ma resources okwanira chapangira rocket bwinobwino anthuso agwirisire ma resources aja mwabwinobwino tilembe anthu okwanira ngati mamada ndamene ndi nkhani zimene zimavuta kwambiri pamalawi tili ndi anthu ambiri homicide anthu oti organizidwa kuti anapato ambiri tikale ndi ka special branch ka anthu oti well trained ofufuza nkhani ngati ziti zimene zikuti ziyendako mwansa tichite break tikati kubweraso mmene moto ndi mmene tikuchitira pano pa kanema ya Times ndipo program imene ya Tchutchutchu lero lino tikucheza ndi a Counsel Christon Ng'ambi iwo watu ndi wamba mpando kapena wamkulu wa bungwe jalano ndipo akutilongosolera
za malamulo amene mwina mwake akuwatchinga anthu ena amene ali kundende pano kamba kuti sakudziwa malamulo a dziko lino. Mukhale pompo chifukwa tikhala tibweranso chigawo chachiwiri. Ng'ambi tikulandire chigawo chachiwiri. Ziko kwambiri sabu. Titha kutsimikiza kuti Amalawi ambiri malamulo a dziko lonse akudziwa. Samu ndinenese kaningani mbwanji Amalawi sitikudziwa malamulo. Chimene tikutsimikiza ndionena mopya mtima ndi molimbika ndicho kuti mukazaona malamulo athu a Malawi ali muChingerezi. Chingerezi chake sichoti wamba wina chipitire kaye ku sukulu 4 years akabwere ndi akabwera akachoka kumene koko ndi azayambe kumutanthauzira wina. Kodi malamulo amayenera kale choncho? Kodi malamulo athu tinapangira malawyers? Malamulo amapangidwa kuti athandize anthu eni ake ndi ifeyo Amalawi ndamene timapanga chatu malamulo. Wina aliyese Malawi ndi amene timapanga malamulo aziwamvetsa. Ndi athu. Kwati malamulo simudapange kuti akhala maloya. Ayi. Malamulo asakale amaloya. Akukwirani maloya. Mwati malamulo ndi athu. Ndi awina aliyese. Ndendo tikaona Malawi muno ndinenese kuti mwina ndimakonda kupereka chisazo ngati ichi. Pamalawi pamalamulo athu kugona ndi mwana wa zaka zochepera 16 ndi mulandu utakhala mu ndende moyo wako wonse. Nditati ndatenga mawu amene akupezeka mapalamuloyo mukapezeka kuti simukaona apo zina zilizonse mukaona kuti amene kuti any person who has carnal knowledge with a woman of the age of under 16 shall be liable for punishment for life imprisonment thereabout. Now, koma muzapeza kuti chizungu is not an ordinary carnal knowledge kuti orumwina kuti atokuwerenga like an ordinary poet person orumwina an ordinary kuti andowerenga kuti carnal knowledge ndicha apeza osaziwa. Koma muzapeza kuti anthu ambiri ali mu ndende chifukwa cha nkhani ngati zimene zogona ndi ana ochepera zaka koma anthu akuziziwa. Ine Sam ndinenese ndakhala ndokumana ndi anthu oti ndiwata ndimawuza kuti ada ineyo tunimakwatira mwanayo ali ndi zaka 15 makolo ake amwana uja anavomera. Ife palibe vuto lina lilonse makolo asikana anavomera ifenso kwathu anavomera mpaka tinalowa tikudabwa akutigwira. Chimene chocho ndipo chimandipesa mtima kunena ndi kumayambaso wanu kuti mulongosolere kuti aziwe kuti ndichota cholakwika. Pamene tikumulongosolera kuti ndicholakwika ali kale mu ndende. Advice is almost useless. Chimafunika kuti tumarakaraka kuti anthu akanaziwa asanakale mu ndende kunena kuti nawo angaziwe bwanji malamulo athu aja tatiye tiwapange monena kuti mophweka muja ngati Malawi muno tikanene kuti our native language is Chichewa. Wina aliyesa maphunzira Chichewa kupita ku site akayankhula Chifundi akayankhula Chichewa uku ndi akayankhula Chichewa kuchitipa ndifa kuchitipa muyankhula Chichewa ndimene timakhalira mayiko ambiri oromwina ukapita Tanzania uzapeza kuti ndi Chiswahili koma osati aliyesa mayankhula Chiswahili ukapeza kwina mayankhula Chikinga Chenyakyusa Chichanchachani koma makhala ndi language ina yake yoti aliyesa mata ungapita ku Zambia ukapeza kuti akunena Chilemba koma kuti chimalanguage tambiri mbiri ndi Malawi muno tili ndi Chichewa. Bwanji malamulo ena tingowayika muchichewa aliyesa zita kuwerenga kunena kuti valigoda njani akugona ndi mwana wa zaka zochepera 16 ndi mulandu nditakukakhala nazo mu ndende mwanga adziwa kuti pakula kwina. Malamulo ena tiwapange zimene zonso ngati mwina forex malamulo ena kali malamulo wose forex umaziwa kuti kukatenga $. Onandi ukagura galimoto osakagura galimoto ndi mulandu koma ukagura zina ndi mulandu utakakhala nazo mu ndende.
kukatenga madollars ngati mwina kuti ingweleza wapita kutenga ku bank kuja madollars wanena kuti ndikagula galimoto ndikagula malaya kuja suna kule malaya wakagula zinthu zina ndi mlandu koma zapeza kuti ena sakudziwa hapo ndi mlandu okay koma zimene zizi zimene ndi ufotokoza chifukwa cha ndi ufotokoza zimene zizo ndonena kuti koma mukakapeza chizungu chimene analemba mmene mcha simukapeza kuti wina aliyese angachiziwe ayi kapeza kuti anthu sakudziwa chifukwa choti sakuwaziwa malamulo amaziwa akagwidwa ndipena kuti ni mlandu izi simaziwa koma chimene ndikunena pali malamulo ambiri zozo ndimangotengera ngati mwina zinthu tiwiri tachisazo titati malamulo aja tiayike mu malanguages oro ngati mwina sichichewa choka mwina titakusankhako malanguages mwina kaya atatu ngati mmene mmapangira pa maradios paja mwina kutenga chichewa akachitumbuka akachacha malamulo so ngati Bible kuchali chiso mapeza ti nyimbo izi una kuli sumu ndikuti anthu akumzimba kuwaronga ayawo chachane Bible tikanena ngati mwina Bible ka even Quran muzapeza kuti amatanthauzira Bible limene analitanthauzira ina mata ino original inati Hebrews kuchanja koma panoposi Hebrews ayi mupeza kuti Bible kuli chitumbuka chichewa chiyawo chichani malanguages ambiri chifukwa chani ndikufuna anthu amve azapulumusidwa nanga malamulo kwa chisiti panga kuti akalecho kuti anthu azapulumusidwa tango wasiya mchizungu mumwe mukoma anthu akukaulisidwa pomwe sakupulumusidwa atitati pange ngati zitungati zimene zizi I think ndekuti tikala kuti amalawi tatandizani osati kukuthandiza malawi oka mukunena kuti ineyo ntaka kuti malamulo sindikuwadziwa kukhoti sindingakanena kuti ayi kumuntu sikunadziwa kuti kukwatira mwana wa zaka 15 ndapalamula nangasi mwana anavomera yekha amakoroso anavomera mwana ayo ndamfusira wavomera makoroso avomera ndapenda ngati kuli korora taloraso ngati kuli chinkhoswe zachitika kukhota akuzotata imene yoyo oro pang'ono pachizungu timanena kuti ignorance of the law is not a defense. Ignorance of the law is not a defense. Sanga kugwire ukafika mukoti muja kuti ine si madziwa kuti kugona ndi mwana wa zaka zochepera 16 ndi mwana sakusiya. Mwadero? Hayi. Andipa manena kuti tikufuna anthu ose aphunzirepo pa iwe. Zingomwambiri. Tsopano inuyo ngati abungwelano mukupanga chani kuonetsetsa muno kuti anthu adziwe malamulo. Sawa msikomwambiri. Ngakale tili ndi resources zochepa pa zimene zochepa zimene takala tikupanga zina timatenga mwina ngati malamulo oti ndovutisisa kwambiri mwina tikapita mundende muja timaona kuti kodi anthu ambiri mundende muno ali mundende muno chifukwa cha lamulo lanji chifukwa choti anaphwanya lamulo lanji ndeti tikaona imene ijayo ndeti matenga ko imodzi mwina kupempha nzata ma wireless ngati mwina tindi program mwina ku Livingstone yaka voice chachani timakaidena ka mwina times kuganena ka zodiac pamene data zako tima resources koma timasankha sitipanga malamulo oti timangotenga amene akuvutisa anthu koma tidakuzitsa kumapuzisa ndema mapuzitsa kundende moko chamapita ena timapuzisa kumundende ena timapita mundende momwemo mukukapuzisa akaidi akaidi wakazika basi nkuyamba kwa fotokozera ngombe zawo akakalaza ndikira zima amasangalala kwambiri amathokoza amanena kuti ena mbiri akala akubwera poyera kuti tikanadziwa ngati zimene zizi sikuzitumezeka kuno amatiyamikira kwambiri timapita mundende muja kuyamba kwapuzisa kuti malamulo awo amayenda mwakuti ena timapuzisaso monga mukoti mumakhala ndondomeko yake amakhala kuti sanalowepo mukoti nkoyamba nkomukupira kunjenjemera munthu mukoti muja muli malamulo awo ndi timapuzisa malamulo mukakalowa mukoti mawa choyamba mukava aboma kava sampata kuti akayankhula inuyonso mukakweze muzikapereka ulemu kwa bwana muzikapa akota kayankhula choncho aboma kayankhula choncho inuyonso malamulo anu muli ndi ufulu okapempha belo mukanene kuti ineyo ndakhala muno mwina masiku 3 4 ndilibe chakudya ndibe koma ndine wakuti ndimakhala pakuti mukandifuna ndizabwera pobwera kuno sana ndithamangisa nandiyitana ndinabwera ndeka mukandifunaso ndizabwera ndine wakuti makolo anga mwina ena alimu akazi anga ali apa munanga akankolo anga ali apa chachachane kaza ndeti makuzisa zimene zonse ndakapita mukoti muja makatha kuyankhula pauka chifukwa chani timapanga choncho anoro
timakhulupirira izi oro titakhala ndi lawyers okwanira mwina mo sitingakwanise kukayimira anthu onse ali mndende kuja ndi ambiri kwambiri tingotengera mwina ngati mwina kungoti chichiri mwina kaya zomba kaya mwina mzuzu sungakwanise oro aligoede oro atakhala kwa jaja sangakwanise ndi cholinga chato ndichokuti amene sangakwanise kukhala ndi ujeni akhale ndi malamulo waja aziwe azitakalongosola nkhani yawo azilipanga okhala nkhani ija amalawi akhale maloya azilongosola nkhani ija popanda chithandizo cha loya kumayisatira nkhani yake ija kumayilongosola malingana ndi macha malamulo kupempha belo malingana mmene malamulo ata ali checho kuti malamulo aja safuna loya aliyese malamulo sanapangire loya olo pang'ono ayi anapangira ife amalawi ifeyo ndi timangowapanga timapuzisa choncho akakhala kuti ali mndende timapuzisa mmene angayankhulire mawa mlandu wawo chanchani basi ndeno akakhala kunja ndi timata kutenga malamulo amene akuvuta kwambiri mwina kupita mu media houses nkupanga kulitambasula lamulo lija mwina kandi nkhaza za kwa mayi kutetezana kupita pa media paja kuwafotokozera peace yalo ija kunena kuti imanena choncho kutetezana ndi choncho musapange izi kwana musapange izi malamulo amata amakana mukazatero chilango chake ndi ichi musakale ndi nkhaza kwa mayi mumabanja musakale ndi nkhaza kwa mayi kwa bamba zilango zake ndi ziti miziso timapita timakakumana ndi anthu ndeno chifukwa cha mwina kucheperekedwa koma nthawi zina timatengera mwina nthawi zina kumapezeka kuti mwina tingoyereza ngati kumzimba kuno mwina ngati kumpoto kumapezeka kuti mwina siku lina kulonga fumu akamalonga fumu tokala anthu ambiri ndi timapempha mungazati paseko kampata ifeyo sotita tiyankhulepo timalamulo ngati mwina timalamulo tokuzana ndi mafumu mwina timalamulo tokuzana ndi ufiti mwina timalamulo tokuzana ndi ufiti kulongosola kulongosola malamulo manena zakuti nkuwafotokozera ndi mmene timawathandiza anthu ngati feyo ano timapita ku prison tikapeza kuti resources ma media house koma timangosankha malamulo koma chofunika njokuti pamafunika malamulo onse anthu aziwaziwa chochoti malamulo amapangidwa chaka china chilichonse sakapanga ku parliament past koma wakumwezi sakuta sakwaziwa parliament apangidwa apanga pasi koma mopeza tili kumudzi usakuti apaliba akuziwa kuti chachitika chakuti bamwe makhadzi abwino ndithu abwino koma vuto makhadzi abisakuti sakuziwa paliba kuta akuziwa pamene mwina uzaziwe ule mwina wagwidwa kuti chifukwa choti waphwanya lamulo limene linakapangidwa ku parliament iwe sunaziwe china chilichonse pamene uziwa kani kulira munthu alakuta kolo mwina mbale wake akamugwira pamene uziwa kani mkulakwa kupanga ichichi ndi ichichi umadzadziwa ulikale moyipa arumayambana kale ndi nzako wamupangira choti malamulo amakana koma maziwa koma nchoyenera ndichonena kuti malamulo aja utani anthu tiwaziwe isanafike nthawi ngati imeneyo tichepesaso anthu mndende tichepesaso achepa kwambiri aziwa ambiri amene ali mndende chifukwa chokugona ndi ana tiana tating'ono aziwa ndafaso kuti naona soka chikwangwani cha office kwanoku kuti mumatha kuyimiraso anthu milandu ulere zoona eya timayimira anthu ulere tayimira anthu ambiri ndi office yathu malingana mmene chikwangwani chimaonesera muja timapereka mwaulere kuyimirira anthu amene ali ndi ana mwina mwana kuvutika mwina mugwiririra koma chilungamo sichikuoneka munthu anabereka mwana koma palibe chimene chichikutika mwana amuvulaza kandi kuti kaya kunali negligence kuchipatala anthu amenewo timathandiza mwana sanamusamalire mokwanira wafa zonsezo timathandiza mwaulere ndi chikwangwani chake chitendezina tifani kudziwa kuti kuchita izozo ni ntchito zimafuna zinthu zambiri zoti zichitike ndathokoza kwambiri ma resources athu sitingane ndife toka mwina ngati ndinene chonchi anolo tilibe mwina ngati zijamanthu amanena lero malandira grant chanchani ayi ndi ma volunteer ngati ma officers amene ali mu office muja muno onse ndi ma volunteer
ndi mapasa ndrama yongoti ziwatandiza transport azibwira ndike nakake kudya pang'ono basi zochokera kupatu ndi ma frontier zimachokera kwa ife. China lawyers kodi tingakwanise tili ndi anzathu oti anazipereka lawyers otanena kuti okay milandu mukatenga kunoroko muzitipasira ifeyo timatandiza ndeti pempha anzathu aja amene anazipanga volunteer kuti ifeyo noro titakugwira nayo tili ndi nzathu ngati Western Africa tikalandira milandu ina mamira lero pano kwabwera mlandu wakuti mungatenga auze nabwere nditi pano ndeti malindira zonse kukasiya kwa lawyer ndeti mpasa lawyer pali azatu ambiri oti timatandizana nazo achina mbotwa mbotwa kanso mbotwa amatitandiza nawo zaulelezo mwezi ndizoti ma private lawyers koma mavomera kunena kuti makesi akunolo mukangolandira milandu muziti ndi ambiri ndi ndongo zipere zimene zizi ena natita mubanga tupigire chini bwati mesha kuna aligo amene amapanga yes mwanena kuti kuli aligo aid aligo aid ndito ndi bungwe limodzi lalikulu limene lili mboma lotandiza anthu osauka kuti sangakwanise kuyimirira pawo oro atakwanisa koma sangakwanisise mpaka amayenera kuti atandizidwe ndechani ndi aligo aid mwina apangeko ka contribution kena kake ngati alibe amtandize zaulere aonde alipa matandiza ati anthu otakalisa mundende malomo siyana koma chimene ndiuze ndicho kuti mwina tingoyerekeza kuti ngati legal aid office ku legal aid mwina tingoyereza ma office a legal aid kumpoto tizatiza kuti ndi office imodzi kunzuzu kodi ikwanisa muli anthu angati population ya anthu kumpoto ndi angati kuba central ndi angati malawyers angati akwanisa sangakwanisa ndiyayikulu chinaso ndicho kuti the director of legal aid bureau ndiyo kuti tingoyerekeza kuti ife ndifo a legal aid tikuyimirira lino mwadandaula kuti ndiye osauka koma ndalakulidwa ndi wina wake nanga wina yakamuyimira ndani ngati yesu ayo osauka wili osabwira kuli kwetu ayambirira ndi wina ati ndine osauka chachachati koma wandiyamba ndi uja wina yonse uja ndi osauka sangakwanise apita kuti ndi pamene pali vuto ndi pamene timagwira kunena okay mwina ngati mwina kunoko timata kukambirana ndi anzathu kunena kuti ngati anthu amene sangatandizidwe kumwina chifukwa chokuti mwina amene anayambana kale wafika kale wakapita kale kuli goed wina yatakuta kubwera kunoko izozo timangopangira kuti to avoid conflict of interest nanga director amuyimirire uyu akamuyimireso sichioneka then pamatati kupezeka kuti pali anthu awiri mayi ndi bambo ndi osauka mayi ndi osauka bambo watamangira kuli goed mayi wasa ndikuti mayi apita kuti ndeti mata kuwatandiza nkhani ngati zimene zizozo komanso chili apo chachikulu ndichongoti tingotandizana pamene tingakwanisize ngati ife mbali yathu ndi imene kwambiri tapanga focus kunena kuti anthu aziwe malamulo atandizidwe osauka aziwe malamulo olemera aziwe malamulo osaziwe usakhale kuwalira ayi malamulo asakhale ngati kachisi ngati kuti mwina china chake choti uli ndi chana apo pandi malamulo iwe lawyer kuti asamafusize azingoziwa ndi malamulo chacha asamafune kuti pota ziwe kalamulo kongo kena akapezeka akasake kaya lawyer kaya munthu ali kuchitipa pite kunzuza akasake malawyers munthu ali kunchinji akaenda akapite kulilongo akasake malawyers ali brata ya mango chakaenda akasake malawyers azita kuziwa malamulo paoka nthawi yachita njiro koma no mwina misakutsekerezeni kapena mwina mungakauche blanket mwina kukhani momaliza pasimenti makambira pano zimene mwana kuti izi sindafotokoze ziko kwambiri samu mwina chimodzi choti mwina sinafotokoze kwambiri nchokuti ngati bungwe lathu la Nolo si bungwe lonena kuti mwina kali ndi grant chachane timangofuna anthu ozipereka ndi anthu oziperekawo tili ndi bungwe la Nolo
likufuna anthu pa chizungu tinganene kuti mat skills. For example, tanena kuti kuli kuphunzitsa anthu malamulo, tili ndi ena aziphunzitsi otata uzipereka kuti ine lero mupita kukaphunzitsa kuti ku prison andibwere nawo nditakakuphunzitsirani ichichi. Ena mwina ndi zothandiza zosiyana-siyana abwere tithandizane nawo. Tikufuna anthu amasikilo osiyana-siyana. Zinaso mwina malamulo, mwina mumadziwa mwina nthawi zina malamulo kuti aveke bwino titawayika mu nyimbo, music, poetry, muchanchani. Mwina umapezeka kuti wina ndi musician atakubwera kwa ifeyo ino muli lamulo kusausa anthu kwambiri ndiliti ndiloti azibamba mbira amagona ndi ana ochepera zaka 16 oziwa kunena kuti ine mwina ngati anthu anzatu otchuka chinalusi asikaya mwina chanchani ano tandipase section imeneyo ndiyike mu nyimbo ndikufalise basi ayi pakazapezeka munthu ogona mwana wake aluponjoya nyimbo ijata aziwa lamulo lijalo. Mwina ina ndandakatulu upeza kuti section ijaka ndiya ma foreign currency kuyala mundakatulu bwino aliyesa kuti kuiziwa kuti ayi madola zisiri kuti mangonyamula kumangoeni pamakalanda ndomeko zake kuyika mukapoetry kena kake wozezeza. Ndeni manena kuti chimene ngatene chikuti anoro pamene tikukhala ngati tikulimbana ndi za kote ndi za malamulo koma anthu amene tingathandizane nawo ndi onse oyimba, mapoetry, mafarmers, onse atakubwera kuti tiye tithandizane kuti mpaka tifalise mautenga watani akwanirise. Ma media houses amene angatipaseko ka space kungonena kuti no tabwera niko lero mutakupasaniko ka space kena kake ka 5 ka 30 seconds mungonena ko lamulo lanu limodzi basi ife kupita kuli yankhula mwina muchiyawo muchitumbuka muchisena muchanchani ka 30 seconds tamaliza kaya ndikakora mukanyuzi kunena kuti anoro tabwera nditakupasaniko ka space akatangolemba ka section kena. Ndeti kufuna anthu ambiri otangatani angatithandize ndo I believe by so doing we can help ourselves. Ndi chimodzi choti mwina ndimafuna ndinenese kuti tithandizane. Tithokoze kwambiri. Tithokoze kwambiri. Munabo uflow ababa nyimbo. Noimba. Mfuyo. Oya. Tithokoze kwambiri. Mawanga sakwana sanga kweni mukanyimbo kera. Tithokoze kwambiri. Zikwambiri sana. Mmenemo ndi mmene tamalizira program ya lero ya Tchutchutchu pano pa kanema ya Times. Program ya lero ndi macheza ndi Council Christon Ng'ambi. Iwo watu ndi mkulu wa bungo lijalano ndipo akungotitsimikizira kuna kuti tikamakhala tidziwe kuti anthu ambiri mndende amene mwina make ali kumeneko kumano chifukwa choti sakudziwa malamulo. Mudzakhale pompo tsiku lina komwe ndidzabwera mpulogalamu ina ngati imene ya Tchutchutchu. Dzina langa ndine Sam Kalimira. Pirizani kuonera kanema yotsogola, kanema ya Times.